Kar faktor zo klañv ha 'meus den ebet da remplasañ. Ya, me lâre Polio, unan oh ya, met n'an eo ket da labour, met an eo ret da barouz. Ha piv eo 'ba ar gêr na lâr ket dad da Ivan? Ha paotr bureau post ne lâr ket na labour evidon. Na peus ket me mont, peus ket me mont. Ah ouais. Mais normalement oa ket oa ket chañs de chom e-pad pad o zun. Ah ya, met benn fin eo bet tri miz. Ha dindan tri miz war-lerc'h dañ, bremañ eo ret ar mont da Bariz. Mont da Bariz metañ. Ya, me n'on ket bet war Pariz bet. Ha disu bet bet o wech. Ha oa aet da Bariz. Ha nann, c'hwec'h miz goude, n'on gado maleurel ba Kergrist. O fakturel oa klañder. Ha hemañ telefoniñ d'ar mestr bras ba da Bariz lârtañ lârt Antoine dont dont d'ar gêr, ha me 'meus ezhomm deus Ya, me lâre paotr paotr post ba ba Pariz, n'eus ket n'eo ket echu e staj. N'eo ket bet n'eo ket bet hir. Diramant ebet, n'eus ket nemet c'hwec'h miz. Me an eo a ra a-barzh oa oa bet e vizit. Bon, oa deut, deut, deut ar gêr. Komañset da, da labourat. Hañ, ya me ar maleur oa digouet. Kouezhet ar paotr oa e bisiklet. Ha kouezhet ar paotr oa e bisiklet, ya. Revoù troc'het he c'har gleiz. Oa bet o nebeut, nebeut mizoù 'ba ar gêr, a-benn fin met paotr ar post evel-mañ a lâre deomp met c'houlle ket me n'on ket evit mont da labourat. Me n'on ket evit mont war bisiklet parce que 'meus ket bet o c'har. Ah, ya ret eo kat. Ma lâre paotr ar post, me a delefoniñ da Meudeusi. Lâret Meudeusi kat o klask o c'har gwad. Klask o c'har gwad, hañ. Ya. Met ar gwad oa re, oa re vihan. Oa ket bet lakaet e, e, e ar troc'h e-barzh. Oa re bougoteet an el. A-benn o miz pe daou goud oa nogadet ma deus gant an, an, a-wech e oa. Deus an hent. Oh ya, ya, lâre, lâre Antoine, benn c'hoazh int da labour. Oa aet Antoine da labour. Aet oa get e pezh nador, pe oa eo ba, ba diad en abadei. Lâret eo paotr ar post. Ah ya, me lâr post. N'a ket mat an traoù, hein. Ah bon, n'a ket mat. Peus ket gall d'ober labour evel zo graet. Bev, gall 'meus ober ma labour evel zo graet. Me on dra drol zo n'on dra ganin. Petra zo? Hañ, pe 'meus eñ dont da stotel. On ket evit ober. Abalamour bet oac'h ket evit ober. Ma c'har dev chom reut ha ma c'har glei. Rek me c'hwis, ya, bout eo war-lerc'h gar o plac'h-tañ. Setu echu an abadenn.